KS Lian YouTube channel panin ah khatvei hong muak kik leuleu i ngei leh, tuni August kha 28 ni-in ah Chin State sung Zogam sung thuthang pawlkhat genna nei ni a, tua khit tak ciangin ah Pu Vung Pau in ah tu laitakin ah Zogam sunga thu tuamtuam kigen zaute pawlkhat ama i muhzia gennate zong ngaihsutna nei ni inla, ZRA sung zong kitelkhialhna makai lamte om cih social media ah a kigenna aw tawh om in ah tua zong themkhat etsukna ci ding maw, genkikna nei ni maw. A masa in ah Chin State thuthang i gen masak ding ah ahih leh pen CB tawh kipawl CDF Matupite in ah Mindat le Matupi kikal a lamkhakna uh pen hong kik ta ding hi ci hi. Chin State Matupi myone gam sung teng bitna om theih nadingin ah a khak uh ahi Matupi le Mindat kizopna lampi pen August kha 28 ni a kipanin ah hong ta ding uh ahihna August kha 27 ni-in ah laisuahkhiatna nei uh hi. MRO CDF Matupite in ah Matupi gam sung teng pen bitna om theih nadingin ah August kha ni 6 ni panin ah lampite pen a khak uh ahi hi. Tu-in ah August kha 28 ni-in ah a ngeina bangin ah kihong kik ta ding hi ci hi. Ahi zongin ah tu laitak guahtui kiat sung ahihna dungzui-in ah mawtaw golte pen kipaisak lo phot ding a, a neute le van pua mawtaw a neu zaw deuhte bek kipaisak ding hi. Four lane ciangciang bek maw, a gol pen tua ciang bek in ah lampi pen nawk thei ding hi ci-in ah MRO CDF Matupite in ah pulak khiatna nei in ah van puak theih ding ahih leh pen a beisa in ah ka pulak khiat dan un ah van le beisa a na kigenna dungzui in ah pua thei bek ding hi ci hi. Kawlpi huam sung zong tu laitakin ah Tamu lam panin ah nasa takin ah kido kikapna om tuak hi. Tua huhau in ah Kawlpi panin ah nasa takin ah thaupi gol a tang a kuang valval a kimu hih video ah i muh mah bangin ah a leng valval liang ahi hi. Hihte tawh pen kapna a neihna hangin ah Kawlpi khuasung pen inn lingliang in ah mipite pen patau thei, dipkua thei mahmah uh hi ci hi. Zomi Post Media in a genna ah ahih leh pen August kha 26 ni nitak lam panin ah thaupi limgin mahmah in ah vantungah a tang leng kimu liang hi. Pidawta lamah muh tawp dongin ah leng pheisuak in ah a kigenna pen Kali le Tamu kikal lampi SAC te in ah lamsian suahna nei uh hi ci-in ah a gen om hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah media pawlkhat i genna tawh kisai in ah ahih leh pen Kawlpi huam sungah SAC te le PDF te nasa takin ah nah nuai lamah ni nih kizom bang kido kikapna nasia mahmah hi ci hi. August kha 26 ni zingsang lam nai 6 pawl a kipanin ah Kawlpi myone Myohbet lam maw, hih nah nuai khua lamah mipi galkap PDF te le SAC te kido kikapna a nasiat mahmahna hangin ah Kawlpi a om a myoh tajin thaupi kikoihna phual panin ah ni nih kizom bang nasa takin ah thaupi tawh kap phei uh hi ci-in ah mipite in ah gen hi ci hi. Khuasung mi khat in ah a genna ah ahih leh pen thaupi tawh August kha 26 ni a kipanin ah kapna a nei ahi hi ci hi. Hih a kap khit tak ciang mate, thaupi panin ah a kap khit tak ciangin ah vantungah leng to, tua khit tak ciangin ah khatvei puak kham kik in ah leng pan hi ci hi. Hih bangin ah puak khap khit tak ciang a tang pen a mipi i muh dingin ah san valval in ah a om pan ahi hi ci hi. Hih hangin ah mipi galkap pawlkhat pen liam le bai in ah zong tampi tak om ahihna kitheikhia hi ci hi. Drone tawh zong nasa takin ah kap ngekngek, bomkhiat ngekngek uh in ah thaupi tawh zong mat le zet in ah kapna nei thapai uh hi ci-in ah pulakna nei hi. Kawlpi le Tamu kikal lamdung maw, nah nuai khenteng pen PDF te in ah lampi bup ci ding maw, hih Tamu tun masiah teng pen khangnote in ah a ukcipna uh ahi hi. A paisa in ah SAC in ah galmai nawtna nei hi mah leh nawtsuak zo lo in ah a nungsoh hi ci hi. Hih bangin ah nungsohna uh panin ah drone tawh nasa takin ah tu-in ah kapna nei kik banah Kawlpi panin ah thaupi tawh zong huhna a nei ahi hi ci hi. August kha 26 ni zingsang lam in ah nah nuai khuanai ah SAC te sakhan zong PDF kipawlkhawmte in ah a kapna panin ah nasa takin ah kido kikapna piang hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah mipi khat in a genna ah pen SAC te bel a liam a bai tampi tak om tuak hi ci hi. Mawtawte tawh pen Kawlpi lamah mipuakna nei ahih manin ah a liam a site hi dingin ah ki-um mawh hi. Nahnuai le Kawlpi kikal bel SAC te i leitang hi zaw deuh ahih manin ah bangmah khaktanna bel om khol lo hi ci hi. A tamzaw ahih leh pen khuazin khit tak ciangin ah a si a liamte bel mawtaw tawh puakna nei zo uh hi hi ci-in ah mipi khat in ah a muhna tungtawn in ah a gen ahi hi. Hih bangin ah thaupi tawh a kapna hangin ah Nahnuai khua pen bangmah ci sam lo hi tuak maw. Nahnuai khen PDF te i ukna pawlkhat pen SAC te in ah lakkik nadingin ah a hanciam uh hi tuak zaw hi. Kanpetlet myone sungah tulaitakin ah Magui lam panin ah SAC te Chin State lamah kuanto ding cih thu kizakna ki-upmawhna huhau in ah CDF Kanpetlet in ah amau i Magui tawh kizopna lampi khempeuh pen a khak ahi hi. Hih bangin ah khakna hangin ah lamkal panin ah a awk a paisuak thei lo van pawlkhat mate, van zuakte, mawtawte, cycle-te pen lamkal ah om cip uh ahih manin ah a paisak nadingin ah ngetna nei uh hi ci hi. Chin State Kanpetlet myone le Magui kizopna lampi pen galvai hangin ah a kikhak ahi hi. Hih bang kikhakna hangin ah van zuakte pen a cycle hi ta leh mawtawte pen paisak nawn lo ahih manin ah lamlaka awk hite in ah CDF Kanpetlet tungah pen ngetna mate paisak nading ngetna a nei ahi hi. Hih CDF Kanpetlet in ah a paisa August kha 20 ni a kipanin ah lampi a khak uh ahi hi. Hih vai tawh kisai in ah khualzin mi khat in ah a genna ahih leh pen hih lampi hong khak a kipanin ah kipaisuak thei nawn lo ahih manin ah lamkal ah kitamcip ahi hi ci hi. Sawne lam hi ta leh Kanpetlet myone sung mahmah zong khakcipna mate kipai ngam nawn lo ahih manin ah tua khawngah kiomcip in ah nikten puansilh a kipan nek theih tuamtuamte zong kipuah ahih manin ah hamsatna tampi tak om banah nek le dawn ding mahmah zong hamsa mahmah hi ci hi. Hih bangin ah lamkal ah a kikhaktanna mate lamkal ah awkcipte pen hong paisak nadingin ah ngetna a kinei ahi hi ci-in ah pulak khia hi. Hih bangin ah kikhakcip a tamzawte ahih leh pen Chin State sunga Paletwa a omte pawlkhat le Zakhai lama van zuak ding mate Zakhai van zuakte pawlkhat zong pha uh hi ci hi. Hih bangin ah a hun lapin ah hong paisak kei uh leh pen van le nate pen kisia ding a supna piang kha thei ding hi ci hi. Zakhai lama van kizuakte pen Kanpetlet myone tawn maw hih Magui tai Saw myone panin ah lei uh in ah Kanpetlet lam tawn tawh panin ah Paletwa tawh panin ah Zakhai cih bangin ah a tawn kawikawi uh ahi hi. Tulaitakin ah Kanpetlet myone sungah cycle 20 val a kipan mawtaw honpi khat zong khakcipna thuak uh ahih manin ah a paisak nadingin ah ngetna a nei uh ahi hi. CNF te i makaihna nuai-a a om thautawi kipawl ngate pen a tuam in ah kipawlna thak phuan uh in ah ZZLMS ci uh hi. Hih kipawlna ngate in ah Chin State sungah August kha 22 ni in ah zong galdo zia sinkhopna nei bek tham lo in ah kigawmkhawm in ah camp pen mun li mun nga sakhan lamzawh nading in ah zong hanciamna nei uh hi ci hi. Hih ZZLMS kipawlkhawm phoih ngate in ah sakhan SAC te i camp tuamtuamte zong lakna galdo khopna om hi mah leh galdo zia sinkhopnate pen om nai lo ahih manin ah mailamah gualzawhna om theih nading leilam tawh galdo zia tawh kisai in ah tampi tak kisapna om lai ahihna dungzui in ah galdo zia tawh kisai in ah nasa takin ah sinkhopna a nei uh ahi hi. Hih vai tawh kisai in ah CDF Lautu makai, galkap makaipa Salai Pu Lian in ah a genna ahih leh pen Ko ZZLMS kipawlkhawmte in ah Chin gam sungah pen muhzia kibat lohna hangin ah khat le khat, thautawi khat le khatte pen thaumuk tawh na sem in ah kido kikapnate pen a lipkhaphuai mahmah le sephuai het lo nasepna ahih manin ah thaumuk tawh na sem lo zaw in ah sabuai tungah thu kikum khawm, thu gen khawm in ah nasep khop ding pen ko lam panin ah ka hanthotna uh hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Hih ZZLMS te in ah amau phoih ngate i gam sung hi ta leh amau inn le lote ci ni maw, mipite i omnate pen a bit theih nading a kipan mipite khantoh nading le amau hih phoih ngate ngiat zong pen unau sanggam khat ahihna dungzui in ah kimaingap ngiat a nasep khop theih ding a deihna uh tawh zong kipawlkhawm banah galdo zia sinnate zong hanciam takin ah nei in ah tu in ah gualzawhna ci ni maw, khatveina galdo sinkhop zia a nei zo uh ahi hi. ZZLMS te in ah bang hangin a kipawlna a tuam in ah phuanphuan uh hiam cih bel a sung thu taktak pen kithei cian nai lo hi maw. Bang hang hiam cih leh amau CNF, CC te khutnuai, CC tawh khut kilen in ah nasem khawm hi mah uh leh kipawlna tuam phuan cih pen amau sung pen kimuanmawhna tampi tak om kha thei ding hi. Tamu myo sungah SAC in ah galkap ding khangnote a kaihkhopna hangin ah khangno tampi takte pen khuapua lamah kihemkhia uh hi ci hi. Sagaing State Tamu myo ah SAC in ah a paisa kal khat a kipan pen amau i galkap dingin ah min a ciaptehte sunga khangnote ahih leh pen veng hausate tawh a inn ah pai ngiat in ah theihsakna nei uh hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah Tamu a om khat in a genna ah ahih leh pen galkap lut nadingin ah min a lakna a nei khin uh hi in ah tunai huam sungin ah ong nasia tektek hi ci hi. Bang hun in ah khangnote i min, a min a puamte uh ciamteh uh hiam, lai-ah gelh uh hiam cih pen kithei lo hi. Amau hong pai tak ciangin ah a thu le la kithei pan hi ci hi. Khangno pawlkhatte ahih leh pen a inn ah om ngam lo uh in ah hih bangin ah amau i sehna sa a om khangnote pen a om kei leh a inn sunga khat peuhpeuh maw, a khangno lai khat peuhpeuh in ah a zuih loh phamawh ding cih nasepna zong neih tuak uh hi ci hi. Tua hangin ah khangno tampi tak a tamzaw khuasung panin ah om nawn lo in ah amau i bit nading mun le mualte a tai uh hi ci-in ah zong pulak khiatna nei hi. A tamzaw ahih leh pen India lamah a tai mangzaw uh ahi hi. Hih amau i min a ciaptehsa uhte pen a inn vuah om kei leh a nu le a pate uh pen zumah sam uh in ah a tapate uh mate a mat a sap kik nadingin ah theihsakna zong pia uh hi ci-in ah zong pulak uh hi. A paisa hun in ah zong Sadaku veng ah zong veng khat sungah galkap a lut dingte pen minsian lakna a nei khin hi in ah migilo a minthang khangno pawlkhat a kipan zatui zaha a sem pawlkhatte zong galkap dingin ah zong minsian ah gelhna nei uh hi ci hi. Hih Tamu myone huam kim khempeuh pen PDF te in ah a ukna a neihna hangin ah Tamu sung pen amau bitna nei nawn lo, lauthawng thapai uh ahih manin hih bangin ah khangnote pen a kaikhawm uh ahi hi. Kawlpi le hih Tamu kikal sungah zong tu laitakin ah SAC te le PDF te nasa takin ah kido kikapna a nasiat mahmah laitak hi in ah SAC in ah a Khampat a kipan hih amau i khahsuahna mun le mualte pen a lak kik nuam ahi hi. Pi myone huam sunga Marate i leitang tungah tu laitakin ah CC tawh kipawl Mara le CB tawh kipawl Marate pen kido kikapna a nasiat mahmah laitak ahi hi. Hih Matupi myone huam sung Thantalang tawh gamgi tengah pen CDF Mara le MDF Marate pen kha khat kim bang kido kikapna om khin hi in ah Ngaphai khua pen CC tawh kipawl CDF Marate a om uh ahi hi. Hih vai tawh kisai MDF te in ah lak khin hi cih thuthang pawlkhat om hi mah leh CDF Marate lam panin ah bangmah lakna hong nei nai lo uh hi ci-in ah zong gen uh hi ci hi. Hih bangin ah kha khat sung bang kido kikapna nasia mahmah ahih manin ah thautawi a lang le langah pen a liam a bai a si tam tuak mahmah hi ci-in ah mipite in ah pulak khiatna nei uh hi. India le Kawlgam gi kizopna Mizo gam dungsuk gamgi suk a pen gamgi khaktan ding tawh kisai India kumpite lam panin ah amau sep theihna, khak theihna khuan a neihna uh dungzui in ah na sepna nei uh hi ci-in ah zong hih Mizoram Pithai Huanji pa in ah genna nei hi ci hi. Hih gamgi khaktan vai ding tawh kisai in ah India kumpite lam panin ah sep theihna mate amau thuneihna nei uh ahih manin ah a diakdiak in ah India galkapte in ah vaipuak la uh in ah na a sem uh ahi hi ci-in ah Pithai Huanji te lam panin ah pulak khiatna nei hi. Hih gamgi kikhaktan vai ding tawh kisai in ah kipawlna tuamtuamte in ah nialna tampi tak nei uh hi mah leh, ahi zongin ah Mizo kumpite lam panin ah khaktan luatna nei lo hi. Bang hiam cih leh Mizo gam pen Kawlgam lam panin ah vankham sepna in ah kinak neih lua mahmah ahih manin ah hih hangin ah tampi tak pen hih Mizo gam uliante in ah gamgi khaktan ding tawh kisai in ah nialna nei lua lo mawk hi. Hih bangin ah gamgi dung pen bitna nei mahmah peuh le pen khamtheih guihtheih bengpuakna in ah tampi tak phatuam ding hi cihna dungzui in ah na a semsak uh hong suak hi. Mailamah gamgi dung khempeuh hong kikhaktan taktak leh Chin State a mipite a dingin ah tampi tak haksatna om tuam mahmah ding hi ci hi. Zogam sung thuthang khat hih ZRA le Eastern Command a makai maw, hih Kham Min Thang le a sanggampa Pau Tawng a cih pen amau i gamtatna tawh kisai in ah hih Messenger pau kikhakna tungtawn in ah amau i gamtatna khat ci ding maw, amau i lungsim a hoih lo zia khat pen hong kitheikhia hi. Hih vai tawh kisai in ah a video ngaisuk khawm pak ni maw. Tua khit teh hong gen lai vet ning in ah, galkap pan a siamang a lian pen hi in ah, We Love Zomite in ah a sum khak teng uh van kilei maw kilei lo ci sum ngah teng bengkhawn don teng kikaih khawm in ah, ahi ciang a siamang pen Kham Min Thang ni a koih to ding ci leh Kham Min Thang hawlkhia lian, Kham Min Thang in ah siamang hawlkhia lian in ah amah Kawlgam zong a om thei nawn lo ahi ve. Tua khit ciang a Luka hong kah to leuleu, Luka zong pen amah hangsan e, zong galkap dung kia ngei lo ahi ciang a Luka pen galkap pan a lian pen bang khat leuleu ding ci in ah, nung a Tonzang kikap tung a mipi khempeuh in i theih ding maw. Pau Tawng in ah a mite pen hon khat pen kham mi thum khawng Luka a kap lum ding a sawl mawk ahi ve. Maw, ngaihsut le ngaihsut huai mahmah e Zomite in maw. Hih tegel unau pen a bang dan a hiam? Ei Zomite a teng thum a teng li bangte in ah hih tegel pen bang dan a mu lel i hiam, siansuah ziau lel leng hi lel lo hiam ka cihcih tua hi ve. Hih Pau Tawng a cih leh Kham Min Thang maw, ZRA le Eastern Command a galkap bupa pen amau unau hi in ah, Pau Tawng a cih pen Kham Min Thang naupa hi in ah, ZRA le Eastern Command a sumkem hi ci hi. Amah a sumkem ahi hangin ah ZRA le a lut zong hi lo ci. Training zong kah lo in ah, Kham Min Thang in ah ama min dawk lo a Pau Tawng min tawh sum bawl ci maw. Tua panin ah Tonzang lut, Tonzang a luhkikna ah hih Pau Tawng kicipa in ah ZRA le Eastern Command pen makaih hi ci hi. Hi in ah hih vai teng i et tak ciangin ah hih pen thuman lian hi cih ahi zenzen lo hangin ah CNF, CNA te pen Zogam a hong lut zawh kum khat val ta. ZRA le te pen hih CNA a hote na mete ZRA le te phungvuih in ah fund kizong ngekngek, sum kizong ngekngek banah kipawlna tuamtuam panin zong tampi tak huhna kipia khin. Tuni tan ciang dong Tonzang la kik zo nai lo cih pen amau sung tampi tak kilem lohna le thahat theih lohna, amau sung pen buaina om hi cih pen kilang mahmah banah i muh theih dingah tunai huam sungin a mete ama sum kidong khempeuh pen ZRA lo tungtawnin ah kipia thei bek ding hi cih hong om tak ciangin ah a diakdiak US lama supporter te pen thanem tuam mahmah in ah kimu thei hi. Tua ahih manin a mailamah hih ZRA le te pen bangci dan ciang hong om to ding hiam, a diakdiak India lam panin ah kicontrol lo liang maw, India lamten lah Kawlgam pen deihtakin a vei zo lo. Zogam a a makai Kham Min Thang hi ta leh a tuamtuamte pen nasia zo taktak lo cih pen kum khat sungah a nasepna uh en leng kithei ding hi. Tua ahih manin ah a ZRA te pen hoih lo hi, tua ci hi cih hi lo zaw in ah a thahat theih lohna uh pen a hang khat teitei om in ah ki-um mawh maw. Kum khat val ta in ah Tonzang la zo lo cih pen amau lam panin ah bang haksatna om hiam, a mi kisam maw, a sum kisam maw? A mi kisam ei leh zong training samsam a mi ahi ciang khop khat nei ta lo ding hiam mate. Sum hi leh zong tampi tak ngah khin buang ding hi, hih Tonzang kikapna leltak ding a sum zat ding pen. Zahpi in ah haksa kisa lo lo ding hi maw a supporter te in ah. Tua ahih manin ah mailam ah amau sung pen a kipuah phat mahmah kei vua leh mite i supportna pen damdam in ah hong kiam tektek ding hi. A diakdiak Kawlgam lamate maw, amau Lamka lamate bel thu khat ci ne, a diakdiak i gen nop pen Kawlgam lama nasemte hi zaw deuh hi. Tua lo Zogam sung hot news lua om pak nawn kei in ah, tu in ah banah Pu Vung Pau i thugenna, Zogam sunga thupiang tuamtuam a gennate ngaisuk khawm ni maw. Sialtang tui, lui tui pen sisan suak hi cih social media mu zihziah hi hang. Kuamah tekin mu ding hi hang. Tua mah bangin ah bang hanga hih tui pen sisan banga san gawp hiam cih i ngaihsut a i et toh takteh thu om hi cih pen kimu hi. Tui pen hih banga san cih pen nidanga san, a san ngei hi lo in ah, tu in ah sisan banga san gawp hi cih takteh etsakna khat a nei hi a, i gam i lui i tuite in ah a sawt lo in ah bang i tuak kha ding hiam cih etsakna hi. Tua mah bangin ah a beisa ah zong i tuak tam mahmah khin ahih man, i tuite, i nek tuite, i gam in ah khasia hiam, lungleng hiam, Zomi, Zosuan, Zota ka sung pana piangte aw, ngaihsun un, ci-a amah tuite bang sisan bangin hong om gawp hi ding hiam cih pen a beisa thu ngaihsun a, mihing bang hi leng khasia lua kah tam lo a mittui a luang hi ding hiam cih pen ngaihsut huai hi. Tua hi kei leh hong pai lai dingte hun ah i Zogam ah a diakdiakin ah Tedim kap ding ci-in ah thu thang mahmah ahih manin ah i Zogam ah sisan naisan nakpi takin hong luang lai ding hiam cih, koi zaw hi ding hiam cih pen etsakna khat hi limlim dingin kei bang ka upmawh hi. Tua ahih mah bangin ah tunai diakdiak panin ah a beisa hunte tawmvei hong dai in ah, tunai nai tak ciangin ah Tedim kap ding cih social media te ah hong than luat mahmah takteh, a beisa zong tawmvei Tedim kap ding thu hong than luat mahmah takteh, SAC kumpi galkap, Kawlgam kumpi galkapte in ah vanleng tawh ahi zong hih theih hih mawhna hong hih in hong simin hong kapin om takteh, Zomite sungah i khuate tampi sia in ah tampi takin sihlawh hi hang. Tua mah bangin hihte hawmthawh huai ka sa kei hi, kei bangin maw, hawmthawh huai sa lo hing. Tu-in ah social media ah hong thang mahmah leuleu ahih man mah bangin ah zan mahmah a thupiang ahi maw, Mualbemte ahi zongin ah, Zangzawlte ahi zongin ah, Kaptelte ahi zongin ah, vanleng in bom hong khiat gawp hi cih pen thu za hi hang, mu hi hang. Tua mah bangin ah hih bang hanga hih dana kumpi SAC ten hong hih hiam cih i et toh takteh, i gam i lei ah a deih loh huhna om ahih mah bangin ah, gal om hi cih ngaihsutna om ahih mah bang kumpite in ah tua bom hong khiatkhiatna hi mawk hi. A beisate zong bom hong khiatkhiat, hong khiat in ah, hong kap in ah, i khuate hong halsakin om mah bang un ah, tun zong social media thang hethat leuleu ahih mah bangin Tedim kap ding cih thang lua mahmah zel ahih mah bangin tua pen thuhilhna in hong nei zel un ah, bomte hong khiat zel, vanleng tawh hong kap in ah, galkap a leilam mahmah pan zong hong kithawi zel, hong sim ding hong pai zel ahih mah bangin, hihte ah social media pan kua kua pen lai-at ahi zong, kampau thugente zong kidawm mahmah leng hoihsa ing. A diakdiak kong gengensa mah bang Tedim khuapi pen kei bangin ah kap mawk kap het kei leng uh hoihsa mahmah ing maw, hoihsa mahmah ing. A tomcikin ah thu a beisa thu khat tawm kong gen nuam hi. Tedim khawng deihtaka kap nuam a kithawi i hih leh thu i deihtak i ngaihsun takpi mah hiam Zomi u le naute aw cih pen hong gen nuam ing. A beisa thu tawm i et toh pak ding, i et teh pak ding bang om hiam cih leh, i gam veng ahi Mizo gam, Mizo State i cihcihte in ah nidangin ah amau pen 1866 pana kipat uh pen kum 20 sung maw, 1886 ciangin ah amau pen tua a gal uh pen India tawh kidona pen, India kumpi tawh kidona pen hong man uh hi. Kilemna hong bawl uh hi. Kum 20 sung amau zong hong sawt in ah, India galkap kumpite tawh a kido sung uh kum 20 sung hi in ah, tua sungin ah bangteng thu na tuak uh hiam cih i et pak teh, Mizo gam i cihcihte in ah nidangin ah kum 20 sungah India kumpite kap uh ahih mah bangin India kumpi galkapte in ah deihtakin ah tua ei Kawlgam sangin ah na suk zaw hi India-te, India kumpite pen. Ei a pen i hawmthawhna hi lo in ah i kumpite in ah hehpihhuai hong sa zaw in ah deihtak hong hih lo zaw sa zaw ing kei bang. Ei Kawl kumpite in hong khual mahmah sa zaw ing. India kumpite bangin Mizote bangci hih hiam cih leh a khua, khua tampi tak halsak mangin ah khua pen khua li khua nga bang khua khat a gawm mangin ah khua tampi tak halsak in ah, tuate mipi pen bangci hih uh hiam cih leh kal khat khat kal nih nih bang tualpite munhoihte a gawm khawm in ah vantung lam ni bekbek ensak in ah, ni a en lo, vantung lam nga ni deihtak a en lote pen sun khua bang a ensak in ah, tua dan a om lote pen deihtak a sat in ah, vuan ah, a puan angte hu bang pen a puan ang sung va vut sa mahmah khawng, tui sa mahmah khawng sung in ah nungzang khawng sat theih sat maw in sat in ah kei muh theih ciangciang in ah bang Nahlan khawng ah mi tampi tak India galkapte bawlsiatna hang ah a si lat tam, mi bang nawn lo lat tam, nasem zo nawn lo, a khangtawn a nasem zo nawn lo cih zong tam mahmah hi. Tua mah bangin ah Mizote in zong kum 20 sung bang deihtaka thuak, cihtaka thuak in ah ei thuak tawh teh theih ding hi lo hi. A tawptawpna ah kum 16, 17 kim hong phak takteh Mizo mipite in ah, a mipite un ah a gam sung makai uh, a gam sung kipawlna uh a min ahih leh MNF hi in ah tua makaite Pu Lal Dengte pen, Pu Lal Deng pen amah Pakistan ah om hi in ah bangbang hi leh ci in ah Mizo mipi gam khempeuh in ah bangbang hi leh Lal Deng kiangah ngen in ah hamsatna nak tuak lua mahmah ung, hih bangin a thuak zo lo ding, a tawpna hong that mang khin ding ahih mah bangin ah bangbang hi leh kumpi tawh hong kiho unla, hong kisurrender mai un, kilemna hong bawl un ci ngen ngeungau uh hi. Mizote pen gentehna bangin khuaza 3 bang a phak ahih leh khuaza zong pha nawn lo in ah khua 50, khua 60 khawng bek a koih in ah mipi tampi tak hamsatna pia in ah India kumpite in sat cihtaka sat in ah hih theih hih mawh tawh hih in ah zasan vui khawng, zasan khawng ip sungah tun deihtaka khauhtaka khem bikbekin tua khawng pen hal in ah a mite bungbulet in ah khai in ah hausate khawng bang tua zasan khu khawng khut gawp cih khawng a hih in ah a si pen Mizote pen nak tua buai sung in ah India kumpi tawh a kido sung in ah a si pen nak tam mahmah hi. Vanleng tawh khua khawng hal ziahziah, bom khawng khiat ziahziah hi cih pen tulai khangno pawlkhat in bang thei lo kha thei ding hi hang. Kei ciangciang in zong nu le pate hong gen, i pi pute hong gen pen deihtaka hong gen tak uh teh tu dong in ah ken zong thei lai in ah ka ciapteh khat hi in ah Mizote thuakna pen nasia mahmah hi. Tua bek tham lo in ah YouTube-te, Mizote i YouTube-te ahi zong a tuamtuamte amau research khoi bawl takteh a thuakna uh pen na nasia mahmah hi. Ei thuak tawh kibang vet lo, ei a pen amau thuak tawh ngaihsutna in ah ei a pen gentehna bangin ah pi 1 bang ahih leh amau a pen pi 10 bang pha in sang hi. Nak na siat mahmah hi amau thuak pen. Kum 20 bang na thuak uh hi. Tua mah bang ei zong Tedim khawng deihtak kap ding hih ding i cih hangin ah Luseite i Mizote i thuak dan mah in ah mipite in zong i thuak ngam mah ding hiam? Tua hi kei leh thautawite in zong mipite tua zah mah in thuaksak lel ding i ci ngam mah hiam? Tua khit takte i gam deihtak i bawl pha zo mah diam cih khawng zong deihtaka ngaihsut hun mah huaisa mahmah ing maw Zomi u le nau kuamah ciat. Mizote bang pen amau kum 20 sungin ah a si tawm vet lo in ah a khuate a kisia, innte kumpite haltum tawm vet lo hi. Ei thuak dan tawh pen tehna na pen Mizote thuakna pen nasia mahmah in ah tua dong demand ah mipite zong i ngap mah hiam? Tua hi kei leh thautawite in zong mipite a ut a le tua bangin ah sihna manna a thuak zong phamawh kei i ci ngam mah hiam? Tua khat ngaihsut huaisa mahmah ing. Mizote zong pen thau tawh kumpi a langpan sung teng uh kilemna om ngei lo in mipite in thuak den in ah gimna thuak in ah hamsatna nak thuak mahmah uh hi. Ahi hangin ah mipite ngetna mah bangin a makai lamte in ah Pu Lal Deng ten thu tawh sabuai tungah India kumpite tawh kihona a bawl tak uh teh mipite nuam bek tham lo in ah gam in suahtakna ngah zaw hi. Mihing i cih pen thau in ah na a sem hi pah lo in ah thu lawi tungah kinga hi. Thu tungah kinga hi mah bangin ah i gam pen i kepbit nop a, i Zogam pen i hoihsak nop le thau le thatang hatte tawh bangmah sem zo lo ding in ah thu tawh i kalsuanna thu tawh i nuntak le i gam nuam in ah i kembit zo zaw ding hi cih pen tua thu Luseite thuakna teng le Luseite, Mizote i veng, Mizo state-te i nasep dan teng i et toh takte en zong thau muk khawng, thatang hat khawng tawh i hih sang in ah thu tawh hih leng i gam i lei i kembit zo zaw tam, i minam i kembit zo zaw tam, i mite i humbit zo zaw tam, i nu i pa i khua i tuite a bit zaw tam cih pen ngaihsut huaisa mahmah ing sanggam u le naute aw. Ngaihsun pha mahmah ding hi hang. Tedim khawng kap taktakin ahi leng Tedim khua beimang thei lai ding a, vut le vai suak thei ding a, mipite zong tampi tak kisi ding a, a beisa ka gen mah bangin ah a Tedim bek hi lo ding in ah Tedim pan a tai 20 huam pat le khempeuh a ding in ah gimna hong tung ding a, haksatna hong tung ding a, khua kihalnate hong tung ding a, mi mahmah tampi si kha ding hi hang. Tua ding pen hoih i sa zaw mah hiam, hoih i sa kei zaw hiam cih pen hoih takin ngaihsun mahmah leng ut ing sanggam u le nau, Zomi ka mipite. Tua hi mah bang online-te zong Tedim kap ding, tua ci ding cih lam pen kuaman gen kei leng kei bang hoih sa ing. I gengen leh kumpi ahi SAC galkapte in ah hong ban hihhih ding a, hong kapkap zel ding a, bomte vanlengte tawh hong kap ding a, bom khawng hong khiatkhiat zel leh mipi in nak thuak mahmah ding hang a, a beisa i thuak teng zong hawm thuak huai het lo ahih mah bangin sanggam u le naute ngaihsun pha mahmah leng ut ing. Gengen leng thu i cih pen kizaza ahih mah bangin kumpite in zong na zaza ahih mah bangin hong kap takpi ding a, hong hih taktak leh baih het lo ding ahih man sanggam u le naute aw, ngaihsun pha mahmah leng ut ing. Kap taktak leng zong i thuak dan ding gel mahmah in ngaihsun pha mahmah ding hi hang. A diakdiakin Zoland makai lamte, supporter lam pan makai lamte zong in ah a mun a nasem thautawi galkap, Zosuan Zota, khangno tuailai momnote aw, khangthakte aw, hoihtak ngaihsun unla i gam pen tua kong gen mah bangin thaumuk le thatang hat tawh kikhel het lo ding a, kumpi in tua tawh hong pia het lo ding a, nopna daihna hong om het lo ding a, thu tawh kalsuan in hi leng, law tawh, upadi tawh, thu om bang tawh kalsuan in ah na sem zaw leng i gam lah hong hoih zaw ding a, haksatna kituak lo ding a, mipi in zong haksatna tuak lo ding hang a, mite in, taiyenta dang mualtung thautawi dangte in, mualtung mite in federal a ngah leh en zong federal mah ngah veve ding hi mah bangin ah hoih takin ngaihsun pha mahmah leng ut ing. Kei bang sanggam u le nau ka Zomipihte aw, tun zong tampi tak Zomi sungah kamsiatna ci ding maw, ham hoih lohna ci ding maw, hamsiatna ci ding maw, tampi tak thuak khin ngah khin mahmah hi hang. A diakdiakin pilna lam ah bang kisen niam mahmah ding hi. 1988 kum a kum khat bekbek, a ziak hen tungah kum khat bekbek sang kikhak bekbek ah zong Zomite sungah pilna college man ding, pilna sensang pipi a tung zo ding honpi khat bang pen sang kikhawl lawh, kitawp lawh in ah, tua tawh zong nam nak takpi in Zomite sungah pilna lamah kisen niam mahmah pa inah tampi tak hamphatna ding paninah hamphat lohna, supna, baina tampi tak Zomite sungah kum khat bek ahi zong tampi tak hong khawk mawk hi. Kei mahmah zong a ziakhen pana kipatinah hoih taka sang kah thei nawn lo ka hih mah banginah tua paninah kei a ding zong pilna tampi tak ka ngahkhiatna ding paninah ka ngah loh pen pilna tampi tak ka sin theih lohna pen a ziakhen pan ahih mah banginah mi khempeuh inah tun zong ngaihsun leng kum thum kum li peuhmah bang hi hanga tu inah sangte i Zogamte i mun i mualte hoih taka kikah thei nawn lo inah pilna lamah tampi takin kitual niam mahmah khin hi cih pen mu hi hang. Kum khat bekbekin zong mi tulval maw bangzah maw khat inah pilna a ngah ding na lak uh paninah hong ngah lo, kingah zo nawn lo ahih mah bangin tua mahmah pan zong kitual niam mahmah pah a, tun zong kum li kum nga in bangtan hong khawk dinga mi bangzah pil a pil ding, i Zomi sungah mipil ding hong khangto ding i tuailaite bangzah mai kikhak khin hiam cih pen ngaihsut huai sa mahmah ing. Zomi u le nau kuamah ciat bangbang hileh thu tawh kalsuan zaw inah i gam nuamsak zaw inah sangte hoih tak kahsak in ahi leng ei a ding inah i pilna ahi zong i gam ahi zong a khangto zaw dingin kei muhna le kei i theihna khat maw, kei i hoihsak khat hong gen hi ing, kei ngaihsut khat maw. Tua da kumpite thaumuk tawh thahat thu tawh i nawknawk sanginah thu tawh i makaite, i Zomi makai lutangte muang inah thu tawh nawk inah thaumukte tawh nawk lo inah thu tawh nawk leng i gamah sangte hoih tak kahsak in ahi leng i pilnate, i khangno i tuailaite hong pilto dinga tampi takinah i Zogam sung i Zomi sung hong nuam zaw kha ding hi cih pen kei muhna le kei hoihsak dan hi maw. In tua i mah banginah denai gen mah bang Luseite bang kum 20 sung peuhmah pen gimna tawlna thuak mah bang ei zong sem taktak leng bangtan i thuak kha ding hiam cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Tun zong kinauh ciah mahmah khin hi. Kum li kim peuhmah sungah mi bangzah in pilna a ngah dingah ngah kha lo dinga i gam lutang ding pipite na leng pen pilna ngah lo inah sangkah thei lo inah a om zong mi tampi tak om kha ta ding hiang cih pen ngaihsut huai mahmah sang sanggam u le nau kuamah ciat. Tua i mah banginah hih thute ah hoih tak kidawm mahmah ding hiang. I luituite mahmah zong san gawp inah khasia mahmah hi ding hi i Zogam tunu cih pen kei ngaihsutna hi. In a beisa teng zong khasia mahmah i luituite bang san gawp inah kahtam loin i tunu Zogam pen kahtam loin a khitui luang ngelhngelh hi kha ding hi cih pen kei lametna le kei muhna dan hi. Tua khitteh hong pai lai dingte ah zong hih bang ciang a na ngaihsut uh bang lo khat taktak tung leng bang ciang i tung ding hiam cih etsakna khat a i luitui pen tui ngeina dan ngom lo inah sisan bangin hong luangkhia hi ding hi cih pen kei muhna le kei ngaihsutna dan hi maw. Tua i mah bang Zomi u le naute aw, thaumuk le thatangatte suang lo inah thu tawh kalsuan zaw leng hoih, sawm zaw leng hoih ding hi cih kei muhna dan hi. Tun zong i party pen Pasian in thupha pia inah i Zomi party ZMP pen hong khang toto nang hoih toto inah Kawlgam kumpi me election committee ten zong hong letkhan to inah hong thukimpih mahmah inah CED ciang zong kitung to ta inah nakpi takin lungdam mahmah hi hang. Me khiat ding zong hong nai toto ta i mah banginah Zomi kuamah ciat u le nau khempeuh inah me khiat takteh deihtak khia ding hanga i party mah zosak ding tua hileh thu tawh kalsuan leng i cihcih pen tuate pawl tawh i party tawh na sem inah Zomi khempeuh i party a me khia inah deihtak pia inah zo leng tua tawh thu tawh kalsuan to inah hi leng Kawlgam sungah Kawlgam vaipuak a nei ulian lutang Kawlgam a dingah lutang makaite le i Zomi makai i party pana makaite thu hong kivaihawm to le thu hong kikum le ei thaumuk ei thatang hatte hong kul lo inah hun khatteh i Zogam hong hoih dinga, i minam hong bit zaw dinga, i Zogam hong bit zaw dinga, i Zogam hong pahlun zaw kha ding hi cih pen kei muhna dan hi. Tua mah banginah me i khiat takteh me hong khiatsak tak uh teh i Zogam sungte ah me khiat ding kham zaw lo inah hoih tak kikhiasak ding hanga Zomi omna Zomi khua khempeuh mah i Zogam khempeuh ah me hoih tak khiasak inah mapang ding hanga Zomi khempeuh in zong i party ZMP party mah me khia ding hi hang. Tua hileh i me khiat mah bangin ngah leng Zomi aitang inah Kawlgam bup meeting pite ah i Zomi aitang inah i Zomi kusa le i Zomi kusa in ah meeting pite a kihel leng i Zogam a ding in ah na hoih tampi kisem zo ding a, i minam a ding khantohna tampi ngom zo ding a, i gam a ding daihna nopna ngom zo ding hi cih pen tuni tua teng a kigen to hi hang ei. In lungdam mahmah hang ei maw, Zomi u le nau kuamah ciat. Hih dan a thu i gen toh takteh i kivei luat man, i gam i vei luat man, i minam i it luat man hi cih pen kuamah takin nong phawksak ding uh hong deih ing maw. In ah tua i cih mah bangin ah i YouTube te ah zong netsak hamtang la, subscriber na bawlsak hamtang vo guai. In bangbang hi leh tuni i kikup thu ahih leh khatna ah ken pen media panin ah zuau thu gen ngei lo in ah minam zong sumzonna paizonna a zang ngei lo pa ding hing. Minam pen ka it mahmah, ka vei mahmah khat hi in ah ken sumzonna paizonna maimai in ah minam khawng a ngaihsun ngei lo pa hing cih. Tua le zuau thu limlim ken gen ngei lo hing. Thu ka gen le a piang khinsa, a kiconfirm sa thute ken a gen hi bek ing cih tua hong theisak, a kigen hi hang thu khatna maw. Thu nihna dingah i gam, i Zogam tunnu pen khasia mahmah in ah kahtam lo in khitui luang ngelhngelh hi ding hi. I luituite mahmah zong si bangin san gawp hi. Tua i mah bangin ah sanggam u le naute aw, Zomi kam Zomipihte aw, thaute hi lo in ah, thatang hatte hi lo in ah, i Zogam i kepbit nading, i humbit nading, i minam i kepbit nading in ah thatang hat le thaute sang in ah thu tawh kalsuan zaw in ah hi leng i Zogam i kembit zo zaw ding a, i Zogam, i Zomi i humbit zo zaw ding a, upadi tawh kalsuan leng na i gam hong dai in, i gam hong nop ding hi, i gam hong pal lun ding hi cih tua hi in ah, tua thu tawh i kalsuan nadingah i party mahmah ah Zomi khempeuh in ah, Zomi a kici khempeuh in ah i party ah me kikhiat tak ciangin ah i party phungvuh in ah i party mah me khia tangtang ding hi hang. I party in i zawh le i Zogam sungah kumpi, Kawl kumpite tawh kiho theihna hong om ding ahih mah bang i Zogam hong pal lun kha ding hi cih tua teng a kigen to hi hang ei. Lungdam mahmah hang ei leh maw.